Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel aku, Arwina. Kali ini aku lagi mau ambil daun alpukat ya, sebagai obat juga. Ini dia alpukatnya, agak banyak juga, udah besar-besar ya, udah mulai. Ini alpukatnya. Aku ambil daunnya dulu, membaca daunnya. Bacanya jangan lupa bismillah. Aku ambil daunnya. Alah, sandalmu dulu nggak? Sandal nggak dulu? Anu sandalku. Satu pakai sandalku itu ya. Turun kau mau lagi atau kau nanti? Bawa masuk tutin Mbak Cuci. Dia mana? Turun mana? Mail. Saya juga. Jangan panjang jatuh kuna. Ya. Belum kita ngambil daunnya, jangan lupa baca bismillah. Tapi lebih bagusnya kalau kita ngambil di pagi hari ya. Obat ya. Ambil daun alpukatnya dulu, bismillahirrahmanirrahim, atau baca selawat ya. Ya, kalau kita ngambil obat yang apa ya, kayak gini, ambilnya yang ganjil-ganjil. Misalnya 7, 9 atau 11 ya. Omara cuci itu mana? Ya aku kasih simpaba, enggak. Simpaba di situ dia di dalam. Simpaba di situ. Simpaba di situ. Ya, nanti pesan. Tunggu dulu. Aku cuma ambil 7 lembar. Nah, ini ya. Oke, memang ini daun alpukatnya udah aku ambil, ada 7 lembar ya. Maaf, aku bantu, ada 7 lembar. Nah, masya Allah, daun alpukat ini sangat obat juga, obat kalau kita lagi batuk-batuk terus mengeluarkan darah ya. Ini kita minum, ini dimasak 2 gelas sampai 1 gelas ya. Kalau ngambilnya jangan lupa baca bismillah, langsung baca salawat. Terus ngambilnya yang ganjil-ganjil 7 lembar atau 9 lembar, 11, yang penting ganjil ya. Tapi lebih bagusnya kalau kita ngambil obat itu pagi hari ya. Yang itu yang aku dengar juga, karena tetangga aku di sini pernah gitu batuk-batuk terus mengeluarkan darah. Ini dia minum ini ya, minum daun alpukat dimasak 2 gelas sampai 1 gelas. Selain buahnya yang bagus, nah ternyata daunnya sangat bermanfaat untuk obatnya. Tuh. Oke, ikuti cara masaknya. Alpukatnya udah aku masak, ya tinggal tunggu ya sampai 1 gelas. Oke, ini daun air alpukatnya udah masak, udah didinginkan, ini udah hangat. Nah, bagi teman-teman yang pernah keluarganya atau tetangganya yang pernah mengalami batuk-batuk terus mengeluarkan darah, ini daun alpukatnya, air daun alpukatnya dimasak, daun alpukatnya dimasakin terus lalu ini diminumkan. Tapi sebelum air ini diminum, jangan lupa baca Al-Fatihah 7 kali, baca Al-Fatihah 3 kali, salawat 7 kali, maaf ya. Ini lalu ditiupkan ke air dan baca istiqomah. Oke teman-teman, sampai di sini video aku. Jangan lupa like dan subscribe, dan teman-teman aku yang pernah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman.